Ulun mulai sabuah karya yang indah. Si Utuh Tumang anak Haji Jumansyah. Ini carita hanya sekadar kisah. Ulun mohon maaf bila ada tasalah. Si Utuh Tumang dibari galaran Adnani aslinya bangaran, karena lagi halus awak bakuringan, rancak dikuritis kunatnya timbulan, kunat di batis bakunat jua di tangan, lalu ai digelari inya si Utuh Tumang. Si Utuh Tumang inya dasar rajin lawan paninian babakti lahir batin. Sambil sakulah bajual es lilin, bacita-cita handak jadi urang alim. Urang alim wayah parai umpat ka pahumaan, manggani'i gawian paninian, bahanu balingai, bahanu batanam, bahanu manggani'i mahabisakan makanan. Si Tumang inya baisi nini nang bangaran Nini Hajah Siti. Panyarikannya bilang satangah mati bila sidin takana emosi. Jangankan manusia, hantu gin inya lari. Hari demi hari teruslah berganti, bulan demi bulan terus dilalui, tahun demi tahun hidup bersama si nini, karena orang tua Tumang tiada lagi. Jadi si Tumang nang kaya yatim piatu. Kadada lagi baisi bapa ibu. Kada nyanyamannya jadi yatim piatu. Handak batangsa kadada nang dituju. Kita diajarkan tentu oleh agama. Anak yatim janganlah dihina, jangan diganggu, jangan mangasarinya. Sayangi anak yatim, anjuran Nabi kita. Siapa nang handak parak lawan Nabi, anak yatim itu disayangi, dilanjai, jangan dikarasi. Insya Allah di surga nanti parak lawan Nabi. Batarus lagi malanjutakan carita. Semoga terhibur sampian samuanya mandangarakan ini sabuah karya si Utuh Tumang nang dilanda cinta. Saban baisukan taungut di palataran, sambil minum kupi, makan wadai apam, mamikirakan babinian idaman si Aluh Mantili, anaknya Haji Alan. Haji Alan, sudah lawas Tumang kenal Mantili, mulai rahatan masih sakulah SD, tapi wayahini kada berbakti lawan kuitan inya kada wani. Apa jar kuitan pasti inya turuti, kada mau manjawab walaupun dimamai. Sebagai anak kada bulih durhaka terhadap ibu lawan jua bapa. Jangan sampai menyakiti keduanya, karena ridhonya ridho Tuhan jua, dan juga murkanya murka Tuhan jua. Singkat cerita, si Tumang inya bawani handak bapadah lawan si nini bahwa dirinya sudah handak babini lawan anak Haji Alan nang bangaran Mantili. Ujar nang nini itu manakuni, apakah duit ikam banyak baisi, maka wani bapadah sudah handak babini? Amunnya jujuran ikam siap manyanggupi, ayuha Tumang ai amun handak babini. Ujar si Tumang itu manjawabi, ulun ni ai duit sudah baisi, tabungan ulun mulai lagi SD. Insya Allah cukup gasan manjujur Mantili, asalkan acaranya nini nang manyanggupi. Manyanggupi. Nini si Tumang kaingatan amanah kuitan si Tumang dahulu bapadah, bila si Tumang sudah handak manikah, bila duitnya kurang jualakan tanah. Masalah amanah memang perlu dijaga. Usahakan jangan sampai lupa, karena amanah tanggung jawab kita. Mudahan kita samua amanah kawa manjaga. Lalu ai si nini bahabar lawan kula bahwa si Tumang inya handak bapara lawan babinian nang dikahandakinya. Insya Allah hari Jumat kaina badatangnya. Si Julak Utui dingsanak Abah Tumang, sidin nang tatuha, sidin nang tapandang, sidin nang mamimpin kena rahatan badatang. Rasa galugupan hati si Utuh Tumang, hari Jumat kada sabar mahadang. Sampailah hari Jumat nang dinanti, tepatnya imbah itu tangah hari, imbah sumbahyang Jumat, Julak Utui mandatangi lawan ading sidin itu Amang Bani. Disambut lawan si Haji Alan, manakuni maksud kedatangan. Si Julak Utui langsung mamadahakan bahwa kemanakan sidin nang bangaran si Tumang handak umpat mananam pohon pisang. Haji Alan dengan santun manjawabi, maminta maaf sidin satulus hati bahwa si Mantili sudah dijodohakan. dijodohi lawan si Amat anak Haji Kastani. Limbah mandangar jawaban Haji Alan, Julak Utui bapadah handak bulikan, batarima kasih atas panyambutan, minta maaf sidin lalu ai basalaman. Basalaman. Si Tumang kada sabar lagi mahadang habar Julak Utui tadi. Di dalam hati baharap pada Ilahi, mudahan diijinakan manikahi Mantili. Babaya sampai Julak Utui di rumah, si Tumang manakuni kisah, si Julak manjawab mata sadikit basah, bahwa si Mantili dijodohakan sudah. Hari nang cerah berubah jadi gelap. Si Tumang tadiam, inya langsung senyap. Si Tumang bapandir nang kaya urang gagap, terasa semangat hidupnya jadi lenyap. Si Julak Utui itu mamadahi bahwa si Tumang harus basabar hati, karena babinian masih banyak lagi. Ikam harus sabar, jangan patah hati. Si Tumang taingat ujaran gurunya, Guru Ibir samalam suah berkata bahwa takdir Allah panantunya. Kita sebagai makhluk harus ikhlas manarima. Lalu ai si Tumang asa bangkit samangatnya, minta patunjuk kepada Allah Ta'ala. Sabulan kamudian si Tumang dijodohakan lawan anak Guru Ibir yang saling bungasan. Si Juwairiyah inya baisi ngaran, urangnya solehah, pintar babanaran. Inilah balasan kasabaran si Tumang. Si Tumang jadi pabila luput kahandak kita, bawa batanang, jangan putus asa. Ingatakan takdir sudah ada panantunya. Bawa basyukur dan bawa bausaha, insya Allah ada haja hikmahnya. Hikmahnya. Sampai di sini madihin ulun batahan. Salah hilap mohon dimaapakan. Tarima kasih sudah mandang.